ก็เดี๋ยววันนี้อันนี้เป็นปีที่ 3 แล้วสำหรับElectronic Music Concert นะครับ เป็นเฟสติวัลประหลาดๆที่เราจำเพาะเจาะจงว่าเราจะใช้ชื่อนี้คือที่อื่นเขาอาจจะมีอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้เราจองชื่อไว้เรียบร้อยแล้วเราเลยได้เปลี่ยนนะฮะเราก็เลยเป็นที่เดียวนะฮะที่ใช้ชื่อว่า Electronic Music Concert จริงๆนะฮะเพราะที่อื่นเขาก็เล่นไฟฟ้าเหมือนกันแต่เขาไม่ใช้ชื่อนี้นะฮะเราขี้โกงนะฮะแล้วนั่นทำให้เราทำมาได้ปีที่ 3 แล้วก็รู้สึกว่าพรรคพวกคนที่มาร่วมเป็นเนิร์ดด้วยกันเนี่ยนะฮะมาร่วมกันมาหลายๆปีแล้วนะครับนะฮะแล้วก็สนุกดีผมว่ามันสนุกดีแล้วก็ตรงนี้แถวๆนี้เข้ามาอย่าเพิ่งคุยกันได้ไหมฮะหาที่นั่งดีไหมนะข้างบนก็ได้ข้างบนก็ชิลดีนะครับโอเคนะครับผมหน้าที่ของผมอาจารย์ปูให้พูดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งคนเขามาถึงที่แล้วนะฮะไม่ได้มีอะไรเลยนะผมพูดไปเรื่อยๆนะครับก็ Electronic Music Concert ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีไอสายระยางเป็นยูโรแลกแบบนี้ตลอดเวลานะฮะของใครนะผมอยากได้มากของผู้กันเหรอฮะขายเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นงานประมูลแทน 5,000 เริ่มต้น ผมเคาะก่อนเลย 5,500 นะครับโอเคมันไม่ได้หมายถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะเวลาเราบอกเป็นอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกนะฮะพอบอกหลายๆคนที่เป็นมือกีตาร์ร็อกก็เจอว่าผมเล่นกีตาร์ร็อกผมโดนไฟดูดประจำเนี่ยผมเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าครับอันไหนโดนไฟดูดก็มีแนวโน้มจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะอย่างข้างล่างเนี่ยพอดีผมมองเห็นเพดอลพอดีนะครับข้างล่างเนี่ยไม่กล้าเหยียบนะเดี๋ยวไปแตะต้องของเขานะครับแล้วก็ถ้าเราจะมองในแง่ของความเรียกอะไรความคิดสักนิดหนึ่งนะครับเราอาจจะมองได้ว่าอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกหมายถึงดนตรีที่มันโปรเจกต์ออกมาแล้วเราไม่ได้สัมผัสกับดนตรีนั้นโดยตรงเราสัมผัสมันผ่านไอ้เจ้าตู้ดำๆแบบนี้ลำโพงนะครับเราสัมผัสมันผ่านตู้ดำๆแบบนี้ซึ่งมันเป็นความรู้สึกใหม่ที่มันในแง่นึงเหมือนแบบรู้สึกใหม่บรรยายไม่ถูกอะไรเงี้ยนะมันเสียงมันไม่ได้ออกมาจากอะคูสติกอย่างนี้โดยตรงแต่มันออกมาจากไอ้ลำโพงแบบนี้แล้วทำให้เรารู้สึกแบบมันประหลาดนะครับในกรณีแบบนี้เราอาจจะมองว่านี่เป็นคำนิยามของดนตรีอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ดันมีเห็นเบสดรัมอยู่ตรงนี้แล้วก็มีหูอยู่ตรงนี้1ตัวนะมีกองชุดตรงนี้แปลว่าเราสัมผัสเสียงของมันโดยตรงเสียงวิ่งจากตรงนี้ไปหาหูเราโดยตรงนะส่วนหนึ่งนะแล้วก็ซ้อนกับเสียงที่มาจากลำโพงไม่แน่เราอาจจะมองขอบเขตของอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกกว้างขึ้นทุกทีคล้ายๆกับคนที่มาดูตรงนี้หรือคนที่มาร่วมงานที่กว้างขึ้นทุกทีนะครับอาจารย์ปูครับพอหรือยังครับไม่งั้นผมจะพลาดไปเรื่อยๆนะฮะโอเคยังมีคนเข้ามาอยู่นะผมเชียร์แขกต่อนะโอเคนะครับก็ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกก็มีลักษณะที่เราเจอว่ามันอาจจะเล่นด้วยเครื่องที่เป็นอะคูสติกก็ได้แต่ในที่สุดแล้วเครื่องอะคูสติกทำอะไรบางอย่างที่เครื่องอะคูสติกนั้นๆมันไม่เคยทำหรือเขาไม่ทำกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวเราอาจจะเห็นที่หูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือเห็นที่แซกโซโฟนอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ทำกันแบบนี้ในเวลาปกตินะครับก็วันนี้เราได้ดูอาจารย์กุ๊กทำอะไรที่ปกติอาจารย์กุ๊กไม่ทำนะฮะถ่ายรูปไว้เยอะๆนะฮะตัวเนี้ยขึ้นเฟซแล้วอัพไว้นะฮะเผาได้นะฮะอะไรนะครับเผาได้นะฮะของอย่างนี้นะฮะไม่รู้แล้วก็ไปโทษผู้การเอานะฮะผมไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์กุ๊กจะเล่นเพลงผมด้วยนะฮะตอนปลายปีต่อไปเดี๋ยวผมต้องเขียนเพลงให้อาจารย์กุ๊กด้วยก็ให้แกฝึกไว้ก่อนนะฮะฝึกเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะว่าไม่ได้ฝึกเล่นเพลงนะฮะแกเก่งอยู่แล้วนะฮะแต่ฝึกโดนพวกเราเผานะฮะถ่ายรูปแล้วเผานะฮะฝึกไว้นะฮะโอเคก็คอนเสิร์ตวันนี้นะครับจะเริ่มต้นมีอีกประเด็นหนึ่งบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีโดยที่ซ้ำบางทีกลายเป็นสื่ออีกชนิดหนึ่งนะครับกลายเป็นสื่อที่เป็นวิดีโอหรืออื่นๆนะครับซึ่งในแง่หนึ่งผมอยากจะบอกว่าเรารีบจองชื่อเป็นอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกเนี่ยจริงๆมันก็คือเรารีบจองชื่อครับเราก็อย่างที่บอกจองก่อนได้เปลี่ยนแต่พอมาอยู่ในงานปุ๊บหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามอะไรวะตีถังก็ตีอิเล็กทรอนิกส์ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บางทีอาจจะมีอย่างนั้นก็ได้ผมอยากจะบอกว่าเป็นงานที่นักดนตรีเนิร์ดๆมารวมตัวกันแล้วก็ทำอะไรสนุกๆนะครับที่ปกติคุณไปหาแบบนี้ข้างนอกไม่ค่อยได้เท่าไหร่
นะครับเพราะส่วนมากข้างนอกเขาต้องการทำให้พวกเรามีความสุขเวลาเราดูใช่ไหม มางานนี้มันก็อีกแบบหนึ่งนะครับเราอาจจะสนุกอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับเราอาจจะเกิดอาการทรานส์หรือว่าเข้าฌานหรืออะไรก็แล้วแต่ในงานวันนี้เข้าฌานโอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมีงานหลายๆชิ้นนะครับจากทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับหลายๆท่านที่อยู่ในงานชิ้นนี้นะครับผมไม่มีสูจิบัตรอยู่ในมือตอนนี้แต่สูจิบัตรมันเป็น QR code อาจารย์ปูโพสต์เอาไว้ใน Facebook มีในเพจของอีเวนต์นี้นะครับอ่านเองนะครับพวกเรามีการศึกษากันแล้วนะไม่พูดนะครับก็จะมีเพลงหลากหลายเพลงบางเพลงอาจจะมีการเปิดวิดีโอแล้วไฟมืดนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังไอ้สายเสยอะไรต่างๆนิดนึงนะครับเวลาเราเดินไปเดินมาโดยเฉพาะโซนที่เป็นมิกเซอร์คอนโซลตรงนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าปิดเครื่องมือสื่อสารก็จะดีเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นเพลงอันไหนเป็นสิ่งที่เราทำนึกออกใช่ไหมมันมีความหมายมากเลยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอันไหนตอนไหนกำลังเป็นเพลงสุนทรียศาสตร์จะเสียไปนะ ถ้ามีอยู่นะฮะโอเคนะครับอาจารย์ปูเอาไหมครับเชิญอาจารย์ปูครับโอเคเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตนี้นิดนึงนะคือจริงๆปีนี้ปีที่3แต่ว่าทุกๆปีเนี่ยเราจะมีคอนเซ็ปต์นะปีที่แล้วเราตั้งชื่อคอนเซ็ปต์ว่า break ปีนี้เราตั้งชื่อว่า melt นี่คืออะไร melt คือการละลายถูกไหมแล้วทีเนี้ยในการละลายในที่นี้หมายถึงว่าตอนเนี้ยด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะเราใช้ชีวิตอยู่ในการที่รับวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาแล้วเราอยู่กับมันได้เรื่องดนตรีก็เหมือนกันก็คือเรื่องตัวนี้เดี๋ยวเราจะเจอว่าเฮ้ยบางทีเราจะเจอแจ๊สผสมกับอิเล็กทรอนิกส์ดนตรีเทรดิชันดนตรีพื้นเมืองดนตรีประจำชาตินั้นๆมาเจอกับเสียงอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันหลอมละลายจริงๆมันที่มันมาจากคำว่า melting pot ภาษาอังกฤษก็คือมันมาจากเรื่องการที่ว่าคนหลายๆชาติมาอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในเมืองเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่คือสิ่งที่เราจะเจอในคอนเสิร์ตนี้คราวนี้เดี๋ยวพูดถึงเพลงแรกก่อนเพลงแรกเนี่ยโดยคือมันกลายเป็นประเพณีไปแล้วว่าเราจะเปิดงานโดยงานวิดีโอของอาจารย์ไบรอันมิวส์อาจารย์เป็นชาวแคนาดานะแต่ตอนนี้อาจารย์ก็เคยสอนอยู่ที่มหิดลนะแล้วก็ล่าสุดไปสอนที่ ABAC นะคืองานชิ้นนี้เป็นงานวิดีโอสิ่งที่เราจะเจอก็คือจะเป็นบทสัมภาษณ์ของผู้หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งอายุ 90 นะซึ่งมีชีวิตรอดมาจากสงครามโลกครั้งที่2นะโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นบทสัมภาษณ์แล้วก็จะมีเรื่องดนตรีประกอบนะโอเคครับก็เดี๋ยวลองรับฟังกันThat evil bastard. It was that man again, the embodiment of pure evil. His image is always there. He murdered millions and affected the lives of millions of others. Seemingly normal people living their everyday lives have a story to tell about his influence on their lives. That's why I thought my mother's story had to be told. There are few left, and she was there with a story to tell. Mom was born in 1927, 90 years ago. It was quite the year. Many things were going on. When you think about it in retrospect, it's a completely different world. Lindbergh had made his first flight.
and people were still recovering from the horrors of the First World War. But there was also a lot of optimism in the air, and things were going on in many different ways. Cars were on the road, giant dirigibles were in the air, and television was in its infancy. But things weren't always rosy. There was a lot of poverty, a lot of labor unrest. Still, there was room to live a beautiful, bucolic life, and that's what my mom was living for their family. Mom grew up in the quiet village of Twyford in Berkshire, a small village west of London. The branch line from Twyford takes you down to the fairy tale town of Henley-on-Thames, famous for its boat races and unspoiled Victorian atmosphere. Not far from Twyford is imposing Windsor Castle and Highclere Castle, the principal set of Downton Abbey. Downton is a story that, in its later episodes, set the social tone for Mum's generation. Mum's father, an army veteran who served in India prior to the First World War, was the village policeman. Her mother, Harriet Phyllis, hailed from an upper-middle-class family. Together, they raised 6 children, 2 boys and 4 girls, Mum being the youngest. Mum's earliest recollections are when she was 4. She contracted TB from unpasteurized milk. I was in hospital for 11 months. 11 months is a long time. Yes. Yes. Did you make good friends there? I made a little friend named Kitty Berry, and we used to sing together. So that was the beginning of your singing My singing days. career. Mum's education was at the village school, an altogether forgettable experience, she says. School was not her thing, but she certainly had an affinity for the arts, being drawn to dance and singing almost from the start. She particularly loved tap dancing, something she returned to much later in life. But unfortunately, at 12, Mum's idyllic life was about to end. When the war started, Yes. my mother, I do remember my mother standing at the sink in the kitchen crying because the First World War had not been over very long, and my mother lost her brother in that war. So here we go again with another war. And she was worried because I had 2 brothers who were both going to be in the war, yes. One especially, and he survived. He was in the 8th Army, he was in the desert, and he was reported missing. But apparently he got behind German lines and then was discovered again, I suppose. My brother was also at Dunkirk and all the big battles. And right at the end, which he always said ruined his life, my brother was one of the first British soldiers to enter Belsen concentration camp. And it was awful. He never got over it. As the war progressed, the streets were filled with military vehicles and the air filled with aircraft, both friend and foe. Fortunately, Mum's village was spared the hell of London, although a German pilot did jettison his bomb on the local cricket pitch. And nearby Reading, below a large town and potentially large target, was only hit once. I remember the Blitz. Luckily, where I lived, we only had one bomb, which unfortunately hit my sister's office. My sister was at work, and when they heard the bombs coming, they flew under the table, and it saved their lives. In addition to convoys heading south toward the coast, there are sharp memories of German and Italian prisoners working on the roads and in the fields, and of the Black American soldiers Mum's mum would invite for dinner. And there's the wail of the banshee again, this time a friendly wail. The all-clear signal tells us that the bombers have gone. Eventually, the war came to an end. Jubilation erupted, and Mum even made the trip to London to join the ecstatic multitudes outside Buckingham Palace. A new world was dawning.
The country was in shambles, but there were still opportunities to enjoy the pleasures of peacetime. Mom enjoyed horseback riding and soon rediscovered her love of singing, even performing with Reading Amateur Operatic Society's production of Bless the Bride. Singing would eventually become her most passionate artistic pursuit, one that would take her to performing at a high level in years to come. She also resumed dancing with vigor and even attracted the attention of the somewhat notorious Windmill Theatre up in London. I love to tap dance and I love to ballet dance. I did both those things. Yes. My teacher thought I would be good enough to go on the stage at the Windmill Theatre in London. Yes. But I took one look at the Windmill Theatre and said, no way am I going to dance there, because most of the girls were practically nude, and that was not my thing. But I could have done anything they did, because I was a good dancer. So I didn't go to the Windmill Theatre. At London's Morden Park, Pathé News invites you to a front stall seat at the Film Stars Garden Party. It was the year's biggest get-together of Britain's who's who in films. The late 40s also saw a resurgence of the British film industry. It was the time for rubbing shoulders with famous film stars at Film Star Garden parties up in London, a favorite pastime of my mom's and with her sister. My sister Betty and myself, we were film star crazy, of course, because we were young and foolish. And we went to the Film Star Garden party in London. You really want to know? Yes. Sleazy. We didn't think much of them, actually, but we saw all the film stars that we knew from movies from way back then. Big disappointment. Unfortunately, celluloid heroes couldn't pull Britain out of the gloom. Life was hard, housing was scarce, rationing would persist for years, and the shops offered little in the way of luxury. However, one magical thing did happen for Mom. She met Dad, a former Royal Navy pilot and lovely man, very much deserving of his own story. In 1951, they married, and in 1952, they made the bold choice to come to Canada, crossing the Atlantic on the steamship SS Neptunia. It was in February, which is a very bad month to go on the sea, and I couldn't be with my husband. I don't remember why we couldn't be together, but I shared a cabin with another English woman by the name of Mrs. Bell, and because the sea was so rough, the waves were mountainous, no exaggeration, terrible. The lady I was with kept on saying, because she was North Country, from the north of it, ooh, but I can't swim. And that's all she kept saying was, ooh, but I can't swim. Well, believe me, nobody could have swum because the waves were mountainous. The sea was so rough. They landed in New York City, where a kind New York taxi driver, upon hearing my dad was a fellow Navy man, gave them a free lift to Grand Central Station, where they caught a train to Toronto. Of course, Toronto was far from the cosmopolitan place it is today. The city was under relentless gray winter sky, and news was dominated by the likes of the Boyd Gang, robbing banks all over town. Still, they quickly adapted to the new life. Dad quickly picked up a job at Avro Aircraft, and after bouncing around a couple of residences, they settled in Weston, bought a bulbous blue Pontiac, and in 1954 had me. They fell into a material good life, far and away better from what they left back in England. Eventually, we wound up in a nice West Oakville subdivision where in 1957, my brother was born. I remember it as a wonderful time. It was Leave It to the Canadian Beaver. Dad was a less wooden version of Ward, and Mom was a more vivacious and artistic June. They were the perfect parents. Life would still have its challenges, of course. The Avro Aero program would have its plug pulled. And after a spell with de Havilland, Dad would eventually move the family to the States,
where he would continue to work on the aeronautics side of defense industry for years. Mum's singing career would take off, but that's another story. In retrospect, the events of war drove Mum and Dad's story, as did the lives of most people of their generation. As one of life's ironies, I feel fortunate things panned out the way they did. I've been a very lucky man. Thanks, Mum. An English country garden. Oh, I know the first line. Da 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 da. In an English country garden. Da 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 da. Dee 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 dee.ฮัลโหลโอเคจบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็คือเนื้อหาสำคัญที่จับได้ของงานอาจารย์ไบรอันก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าจริงๆศิลปะหรือว่าดนตรีเนี่ยในช่วงศตวรรษที่ 20 เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันมาก ปัจจัยอย่างแรกเลยคือมันเกิดเรื่องสงครามถูกไหมสงครามโลกครั้งที่ 1สงครามโลกครั้งที่ 2ซึ่งมันส่งผลกระทบกับคนในหลายประเทศถูกไหมแล้วทีเนี้ยคือดนตรีมันก็เป็นอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือนกระจกที่ส่องสะท้อนสภาพสังคมและวัฒนธรรมนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าอะไรหลายอย่างที่แบบรวมถึงดนตรีไฟฟ้าด้วยมันก็เกิดขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 20 นี้นะโอเคงานชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นงานของโปรเจกต์ชื่อว่าไตรสอนใช่ไหมไตรสระนะต้องอ่านว่าไตรสระนะแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์กุ๊กหรือผู้กันดิอธิบายที่มาของวงนี้ผู้กันก็ได้ครับก็ชื่อที่มาครับไตรสระมาจากอาจารย์กุ๊กนะครับอาจารย์กุ๊กแนะนำครับแปลว่า3เสียงครับก็คือพวกเรา3คนมาเล่นด้วยกันครับก็อิมพอไวส์คราวนี้ก็มันจะไม่เหมือนกับดนตรีแจ๊สที่ปกติอิมพอไวส์กันนะครับก็คือจะเป็นเหมือนฟรีอิมพอไวส์จะลองฟังดูนะครับ
ค
ไปเป็นเพลงProsper Night นะครับ อันนี้เพลงนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทางคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้ต้อนรับท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะครับครับ อาจารย์ปูผมไม่อธิบายเพลงที่ถึงเพลงนี้เดี๋ยวอาจารย์ปูแกล้งผมอีกนะครับก็เพลงนี้เป็นเดี๋ยวเราจะได้ยินเพลงที่มีซอสามสายนะครับก็ซอสามสายก็จะเล่นเพลงที่ว่าช้าลูกหลวงนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงซอสามสายที่สำคัญเพลงหนึ่งนะครับที่เขาใช้โดยประเพณีแล้วจะใช้บรรเลงกล่อมเจ้านายนะครับในตอนที่ประสูติเจ้านายที่จะเล่นประกอบเนี่ยจะเป็นชั้นเจ้าฟ้าขึ้นไปนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเพลงชั้นสูงนะครับแล้วก็ผมชอบเพลงนี้มากเพราะว่าส่วนหนึ่งผมเจอว่าในสังคมไทยเวลาเราได้ยินเสียงซอสามสายขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็จะกลัวก่อนนะฮะรู้สึกว่าจะหลายๆคนพวกเรากันเองที่นี่ก็จะชอบใช้คำว่าหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเวลาได้ยินเสียงซอนะฮะไม่ได้เลยได้ยินเสียงซอเลยแต่ในแง่หนึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะให้เราลองคิดในแง่หนึ่งว่าเพลงเหล่านี้เนี่ยในภาษาเหล่านี้จริงๆมันเป็นเพลงที่งดงามเพราะว่าถ้าไม่งดงามก็คงไม่เอามากล่อมเด็กที่เป็นเจ้าฟ้านะครับก็มันต้องเป็นเพลงที่งดงามก็คงไม่เอาเพลงหลอนๆน่ากลัวมากล่อมเด็กถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าในแง่หนึ่งบางทีเราลืมวัฒนธรรมตรงนี้ไปแล้วหรือเราไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมนี้เลยจริงๆแล้วนะครับก็เลยเป็นเพลงหนึ่งที่อยากจะนำมาทำให้พวกเราฟังดูนะครับแล้วก็ไม่พูดอะไรมากที่เหลือเราอยากจะคุยอะไรนอกรอบก็มาถามผมเอาแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ในแง่หนึ่งผมอยากให้เราลองคิดถึงเป็นเพลงกล่อมเด็กแล้วเป็นเด็กที่เราเป็นเด็กก็ได้แล้วเราก็เห็นกลางคืนเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองฟังดูนะครับแต่ตอนนี้ยังพูดข้ามเวลาเชิญเลยครับโอเคครับ
ฮัลโหลโอเคครับสำหรับเพลงต่อไปนะครับจะเป็นเพลงของชื่อเล่นก็ชื่อมิ้นท์นะครับคือธนพลชีวินปิตินะครับเป็นนักศึกษาที่จบแล้วของภาควิชาcomposition ของที่มหิดลนะครับแล้วก็คอนเซ็ปต์ของงานชิ้นนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นเขาใช้เทคนิคที่ในเชิงการประพันธ์เพลงเขาเรียกว่า music contrast นะ music contrast ก็คือการที่เราเอาเสียงที่เราบันทึกมาเนี่ยนะจากสภาพแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะเสร็จแล้วเอามาใช้ไอ้เทคนิคการ edit audio เนี่ยนะแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเขาก็จะใช้เครื่องเล่นเทปเสร็จแล้วก็ edit นะคำสั่งที่เรารู้จักกัน cut copy paste ใช่ไหม cut ก็คือเขาก็มีเครื่องตัดเทป copy ก็ copy ถ่ายจากม้วนหนึ่งไปม้วนหนึ่ง paste ก็เอาเทปอีกแถบหนึ่งมาแปะนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เนี่ยเทคนิคพวกนี้แล้วก็มีการเล่น reverse เล่น speed เปลี่ยนspeed ของเทปอะไรพวกนี้แต่คราวนี้มาเป็น audio มันก็ง่ายนะครับโอเคก็คือ material ที่มิ้นท์เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเสียงที่เราจะเจอกันในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเสียงที่เราพบเห็นในเมืองนะโอเคเดี๋ยวจะต้องไปเปิดจากคอมตัวนี้โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ติ้งติ้งเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็จะได้ยินเสียงที่เราเจอในชีวิตประจำวันเสียงลิฟต์ใช่ไหมเสียงอะไรอะลากล้อใช่ไหมไออะไรนะกระเป๋าเดินทางลากไปลากมานะโอเคคราวนี้เพลงต่อไปจะเป็นคอมโพเซอร์รับเชิญที่เป็นถือว่าเป็นขาประจำของเฟสติวัลของคอนเสิร์ตนี้นะมาทุกปี ซึ่งก็คงไม่ต้องอธิบายมากนะเดี๋ยวให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าขอเชิญกิตครับผมกิตติศักดิ์ตรียานนท์นะครับ หรือถ้าใครไม่รู้จักคนนี้โปรดิวเซอร์สิงโตนำโชคนะเชิญครับกิต ครับก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบนะครับที่ตรงไหนดีโอเคครับที่เชิญมานะครับแสดงงานอย่างจริงผมค่อนข้างจะไม่ใช่คนสายที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์มากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามจะฝึกทำงานทดลองฝึกเกี่ยวกับเนี่ยนะครับเทคโนโลยีดนตรีอะไรเงี้ยเพราะว่าสนใจเองแล้วก็เอาไปใช้กับการทำงานด้วยนะครับก็สำหรับงานคราวนี้นะครับที่เตรียมมาเนี่ยคือผมได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากการที่แบบว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยผมสนใจเรื่องซาวด์เรื่องพวกหูฟังลำโพงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่านไปอ่านมาก็จะมาเจอเรื่องเกี่ยวกับสัดส่วนทองนะครับแล้วก็พวกgolden ratio นะครับ golden angle พวกนี้ครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัดส่วนตามที่มันเกิดบ่อยๆตามธรรมชาติอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบว่าที่มือเราอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าแบบต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับก็แล้วคนเนี้ยผมก็ไปเป็นช่วงที่แบบว่าผมไปเที่ยวญี่ปุ่นพอดีแล้วเราก็ไปดูต้นซากุระอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นแบบว่ามันเป็นช่วงผัดเปลี่ยนฤดูพอดีอ่ะกำลังจะเข้าช่วงสปริงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าแบบว่าต้นไม้เนี่ยมันโตยังไงอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเอาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแบบต้นไม้ที่อยู่เยอะๆเนี่ยแล้วมันมีการกำลังเปลี่ยนฤดูเนี่ยเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับก็งานชิ้นเนี้ยผมก็ตั้งชื่อเป็นซากุระนี่แหละก็คือชื่องานว่าCherry Blossom นะครับโดยวิธีการเนี่ยผมก็ใช้วิธีการจินตนาการโน้ตขึ้นมาคือโน้ตตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเริ่มมาจากเป็นลำต้นแล้วก็เป็นกิ่งแล้วก็เป็นใบแล้วสุดท้ายก็กระจายเป็นดอกก็เพลงนี้มันหลักๆมันจะเป็นเรื่องของฮาร์โมนีมากกว่านะครับก็คือเป็นต้นเป็นใบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฟังเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันได้ยินคอร์ดที่มันโน้ตมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับคือจาก1ก็เป็น2เป็น4ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น512 1024อะไรเงี้ยจะโน้ตมันก็จะเยอะๆนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ผมทำแล้วก็รู้สึกเองก็คือรู้สึกเหมือนเรามองวิวนะครับแล้วเราก็เห็นต้นไม้อย่างเงี้ยก็เชิญรับฟังได้เลยครับขอบคุณครับ
โอเค ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่กิจเชื่อใจนะมาแสดงที่นี่ทุกปี เพราะว่าก็ถือว่าถ้าเกิดว่าในวงการที่ทำดนตรีทดลองเนี่ยก็ถือว่ากิจก็เป็นคนที่พยายามจะทำอะไรใหม่ๆออกมาเยอะแยะมากมายนะครับคราวนี้เกือบจะไฮไลท์แล้วนะเพลงที่ 6 อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์เชิญนะมีแขกรับเชิญมาจากต่างประเทศนะเป็นปีแรกนะที่แขกรับเชิญมาจริงๆนะก็เพลงนี้เนี่ยคืออาจารย์เคยไปดูการแสดงของเขาเนี่ย3 คนนี้นะที่ BACC ตอนนั้นมันเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Hearing Visual Looking Sound นะก็คือการที่เราได้ยินสิ่งที่เราเห็นนะแล้วก็เรามองเสียงออกมาในหัวของเราเป็นยังไงซึ่งงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นหมายเลข3นะเขาทำมาแล้ว2 ชิ้นนะก็จะเป็นโปรเจกต์ร่วมกันระหว่างมีเริ่มต้นจากคนนี้นะมิสเตอร์โชจุนหยานนะแล้วก็อีกคนนึงเป็นมือโปรดักชันนะอาจารย์ก็ไปเจอเขาที่มาเลเซียนะไปเล่นงานเดียวกันมา2 ครั้งนะได้ให้เขียนโน้ตอะไรให้เล่นได้หมดนะก็อันนี้ชื่อ Would you say your full name or short name yeah ปกติถ้าเกิดว่าอะไรนะถ้าคุยกันถ้าเรียกชื่อยาวๆจะเรียกว่า Maximilian นะ Maximilian มันจะเป็นชื่อที่แบบอยู่ในนิทานของทางเยอรมันนะตอนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะชื่อ Max Weaver นะนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญในโปรเจกต์นี้ก็คืออาจารย์กิติพันธ์จันทร์บัวลาอาจารย์ไอซ์นี่ตอนนี้อาจารย์ไอซ์สอนอยู่มหาลัยศิลปากรนะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์คงพูดเรื่องงานของเขาไม่ได้ดีเท่าเจ้าของงานเนอะเดี๋ยวอาจารย์จะให้3 คนเนี้ยนะเขามาอธิบายให้พวกเราฟังว่าโอเคเขาเริ่มต้นทำงานยังไงคือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้งานเนี้ยมันมีการทำงานร่วมกันจริงๆระหว่างคอมโพเซอร์นะวิชวลอาร์ติสต์แล้วก็นักดนตรีนะเดี๋ยวจะให้เขามาลองพูดอธิบายให้พวกเราฟังว่าไอเดียเขาได้ยังไงวิธีการทำงานเป็นยังไงบ้าง Yeah so Julian you can tell the audience about how you start work and the process yeah all 3 of you okay sure. So I start first yeah so in general the idea came since 2013 where I was invited by Mr. Chong Ki-young from Malaysia. So at that time we have this Sound Bridge Festival in Kuala Lumpur, and that time I remember we have 8 young composers where we have this interdisciplinary performance opportunities, and for me I chose a Chinese calligrapher to work with musicians, and at that time Max was my performer, and together with Daisuke, a flautist from Japan. So at that time I have this opportunity to work together with the Chinese choreographer, but the issues that I have that time is I prepared a score as a composer, but I can't prepare a score for the calligrapher. I was like, how should I notate to him? He does not know any. There is no common ground between musicians and Chinese calligrapher besides words. So that time the performance was I have much control for the musicians, but I have no control to the visual artists. So it's like I have to just tell him like during the performance, different sections I'm going to change the light. Or I change the light, which means I change the mood of my compositions, and you can, based on the mood, you improvise according to the atmosphere I provide to you. So in general, this is the first time I have this collaboration between sound and visual.
So then it get to my personal research studies where I'm thinking, so let's say I'm giving a chance to giving similar levels of instructions to musicians and visual artists. How can they communicate and collaborate with each other? So, which means besides the visual artist has the freedom, can I also give some restriction to him? And at the same time, I give some freedom to the musicians. So this came out with my research studies with the title Communications Between Sound and Visual Artists in Improvisatory Performance. It's now in final stage. I'm going to do my defense probably next month. So two of them are the first groups who I invited and accept the challenge to work with me for this experiment. So that time, year 2015, I finished a piece where I prepared the instructions or some structures in words because I can't find any others common ground between a sound artist and a visual artist. And then on top of that, we worked together for 2 weeks in Kuala Lumpur, and then we discussed about the materials, how to prepare the materials in terms of sound and visuals. And then that time I'm restricted for the activity is like, Max, you just play sound. Ice or Kitty Pan, you just play visual. And then the research is like, how can they coordinate with each other during the performance? Because they are like, I'm talking in English and you are talking to me in Thai, for example. Then how can we find some common things in between in order to understand each other or in order to get the message from each other? And then we spend 2 weeks for rehearsals, and then we have the opportunity to perform for 5 times. And then after that, this time, we decided to have something a little bit more free, where we don't, because of some constraint we don't have much time to meet with each other, but we have already have the kind of connections because we already play together quite a while. So we have some verbal discussion through online, and then we prepare some materials, and then we just jam today. So in general, this is the main idea of trying to have sound and visual at the same time, and so that we can communicate, and I hope that message or the connections can be presented to the audience. Yeah, that's all. Hello everyone. So thank you very much, Julian, for this introduction and to talk about this project from his point of view as initiator and composer. So my perspective is the one of the performer. So you see, I'm a percussionist, I use live electronics. In 2015, just right after I moved to Malaysia, Julian told me, brother, I need you for my project. You have to do improvisation with visual arts, and you have to show me how to communicate. And I thought a little bit like, what do you want? But, so at the beginning it was pretty helpful that Julian said, okay, this is a rhythmical motive that you have to play, and Ice, as the visual artist, you have to play this. So Julian, as the composer, helped us to give us connections between the two things. So we got used to this, and we developed a language together, a musical language together. But you see, then sometimes I get these questions, how do you understand each other? How do you understand this? So it's a very simple thing. I can give you an example. Wenn ich jetzt mit euch allen in Deutsch rede, versteht ihr natürlich kein Wort. Das ist doch auch klar, weil fast keiner Deutsch sprechen kann. Aber Julian ist mein guter Freund und ich bin sehr glücklich, mit euch allen hier auf der Bühne zu stehen. Okay, so of course, I guess nobody speaks German here. What you could, but you could, what? Ah, du kannst Deutsch reden. That's good. He speaks German. So, but what I want to show you is, I talk to you with quite a friendly, in quite a friendly manner. I shook hands with Julian and Ice, so you could get that the things that I say, although you don't understand every single word,
had a friendly, open, warm character. If I would do this, oh Eis, was machst du jetzt schon wieder mit deinem Computer? So again, you didn't really understand word by word, but you got that I was obviously angry at him. So if you use this idea to approach contemporary music, experimental music, arts, the combination of visual arts and music, that's a pretty good approach because it's about the subtext. It's not important that you understand every motive. So I translated this idea to music. At the beginning it was very clear, let's say Kitty Pan plays some dots, then I play dots on my drum. Okay, after a while I try to get a bit more into that. What's behind this image? What's the, color? How could I translate actual colors into tone colors? How could I translate filters into sound material? So at the beginning when we had this very clear notated stuff, visual and audio, that was just the first step. And the more we worked together, the more we got into this creating, hearing, visual looking sound. Yes, thank you very much. So, and that's also one reason why we needed less and less clear instructions, because we developed this way of performing with each other. And I think I said enough now. It's Kitty Pan. Thank you very much. ขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เราจริงๆผมส่วนตัวรู้จักกับดร.โฉเนี่ยมานานแล้วเหมือนกันจะ how long did you know each other 10 I don't know ก็นะครับคืออาจารย์ดุลเนี่ยก็พูดย้อนไปว่ามีช่วงหนึ่งน่าจะ2010 is that year the project that we work with 2015เนี่ยครับคืออาจารย์เขามีความสนใจแล้วก็ทำงานร่วมมือกับเสียงแล้วก็คอเรียกราฟเฟอร์คือเหมือนเป็นอะไรพูดภาษาจีนนะครับที่แบบว่าเหมือนเขียนเป็นผู้การจีนแล้วก็เจสเจอร์ต่างๆของภาพกับเสียงเนี่ยนะครับเป็นโปรเจกต์ที่พยายาม develop อยู่นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์เขาสนใจแล้วก็ develop ต่อมาเรื่อยๆครับจนพวกเราได้อาจารย์จุนเนียนก็เชิญมานะครับให้ทำงานร่วมกันซึ่งงานนี้เราจริงๆเป็นอินพอไว้บนพื้นฐานของการ study ด้วยคือการเรียนคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ดีมาอินพอไว้เลยเราต้องมีการทำกันบ้านกันบางทีก็เยอะมากนะครับคือมาดูวิดีโอซ้ำว่าเราทำไปเพื่ออะไรทำไมแอคชั่นแบบนี้เสียงแบบนี้นะครับทำไมสิ่งที่ออกมาได้เป็นอย่างนี้นะครับก็งานวันนี้ก็จะเป็นงานครั้งที่น่าจะ3ครับผม3ไม่นับโปรเจกต์เล็กๆนะครับก็จะเป็นพวกเราเพิ่งเจอกันเมื่อวาน we just talked yesterday we just meet each other and we have some sound checking นะครับแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็ยังมีอะไรก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็พยายามติดต่อกันนะครับเราไม่ใช่โปรเจกต์ที่แบบให้ทำแล้วหายไปเลยครับเราก็ยังมีโปรเจกต์แล้วก็ส่งperform อยู่บ้างนะครับตัวแถวนี้นะครับก็จะเป็นงานที่แตกต่างจากครั้งก่อนนะครับเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันเป็นการที่เหมือนเรามาทำความรู้จักกันนะครับทั้ง3คนแล้วก็ทำงานร่วมกันโอเค performance มีอะไรเทคนิคเสียงประมาณไหนที่จะออกมาทั้ง2ท่านนะครับแล้วก็ visual นะครับส่วนตัวจริงผมไม่ใช่ visual artist ผมเป็นนักดนตรีเหมือนกันนะครับผมจบดนตรีนะครับจบ composition นะครับก็โอเคคงใช้เวลานานแล้วนะครับลูกผมจะรอดูงานด้วยนะครับก่อนที่จะหลับนะครับโอเค we shall start now before my baby gets messed up
ค
แล้วโอเคครับ คราวนี้ก็มาถึงเพลงสุดท้ายนะครับ เพลงที่ 7ละเพลงนี้เดี๋ยวชื่อเพลงจะชื่อมันอ่านได้2อย่างคือเมื่อคืนได้ข้อมูลเพลงมานะเพลงนี้ตอนแรกเขาบอกว่า Man Against Machine แต่ว่าคอมโพเซอร์ก็คืออาจารย์จิรเดช เศรษฐพันธ์อาจารย์อาร์ตนะบอกว่าเวลาทำสูจิบัตรช่วยเอาตัว x มาไว้บนตัว n หน่อยได้ไหมเพราะฉะนั้นมันอ่านได้2อย่างก็คือ Man Against Machine หรือว่า Max Against Machine เพราะฉะนั้นเพลงนี้คนอื่นเล่นไม่ได้ต้องคนนี้ I told them that it must be you It must be me. yes be เพราะฉะนั้นเพลงนี้เมื่อเขียนให้เขาเล่นคนเดียวเพราะฉะนั้นคนที่อธิบายงานได้ดีที่สุดก็คงต้องเป็นคนที่เนี่ยต้องเล่นเพลงเนี้ยนะโอเค I told them that it must be you you are the best to explain about the piece yeah Thank you very much. Before I explain about the piece, I would like to take the opportunity to say I'm a huge fan of concerts that have a red line going from the beginning to the end, and obviously we have electronic music in here. But I would like to take 30 seconds. Do you remember how this concert started? What was the first event we had? There was this video, right? Yeah.
I didn't plan this speech, and I will take this very, very short. But I found it remarkable because, you know, my grandmother is 10 years older than the lady who spoke. And my mother is born in the same year as the gentleman, as her son, 54. I'm German, so obviously we have our responsibilities for this very dark chapter in our history. But you know, it's very interesting to see that my grandmother told me similar stories, very similar. When I heard this, I felt like, yeah, it's like my grandmother talking. Maybe some things from a different perspective. But what it just taught me again, over and over, we are so lucky to grow up in quite a safe time, quite a safe surrounding. We have the privilege. We can work with the arts and music every day, right? We don't have to worry about someone dropping bombs at us at the moment. And I think we should all be very thankful, and we should do our very best to keep it that way. And I'm not saying that music or the arts makes you a better person. I don't believe this, but what I believe, through arts and music, we get together. So what we have today here, and I'm very thankful for this invitation, that showed again, it's very important that we keep working together, keep living with each other. I think this would makes us better people in the end. So the piece that you will listen now, I will not explain much about it because there are surprises in the piece. But also in this piece, you think, oh, it's my solo, Max's solo, together with electronics and the video, but it's actually not. It's a duo by Jiradesh Setabundu, who I think you know him. I was very happy when he wrote this piece for me last autumn, and after the premiere, we kept working on it. And so at the beginning of the year, we did a video recording of it. So it's a piece that has been with me for a while. And when he told me at the beginning, you only need a bucket, I was a bit like, I need a bucket, I hope it's not like this stompy thing. But it's totally not. So yeah, I should stop talking. You should just watch and listen. Okay, have fun.
we're gonna do it my way.โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนอะเป็นไงบ้างครับน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกเราใช่ไหมนะไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้นะ ก็โอเคก็ขอบคุณมากที่มาดูกันนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ไม่ยากหาดูได้ไม่ง่ายหาดูได้ไม่ยากจะมานั่นทำไมนะก็โอเคเรียบร้อยจบไปแล้วครับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับถ้าใครช่วยเก็บของอยู่ก่อนนะครับอ้อลืมสิ่งสำคัญที่สุดขอบคุณแขกรับเชิญที่เสียสละเวลามาเล่นให้เรานะครับ มีดร.โชจุนยานผมเป็นให้อาจารย์โชจุนยานนะครับแล้วก็ Max where are you Max yeah hello Max yeah thank you very much for you guys yeah